Chŭn kông đei đak, rim pơlei 'lơ̆ng thoi mă, jơnơ̆ arih 'lơ̆ng đơ̆ng adrĕch kon kông hmŏng jao tay jei. 'Noh keh 'lơ̆ng lơ̆m tơring kroi kông Sapa, char Lào Cai, pơlŭ pơlôm, tơmoi lơ̆m păng 'ngaih kơ teh đak tơmăng. Inh hlôi truh lơ tơring lơ chơphên 'lơ̆ng sơmă inh 'mơih lăng 'nâu. Jơnơ̆ arih tơ âu keh 'lơ̆ng nhôn keh 'meh wă dêh. Tơgĕch pơm jang hlôi đei ŭnh hnam 'bơ̆t thôn Lĕch Jao, xã Thanh Bình, pơm hom sơdai wă sơng iŏk tơmoi. Tơdrong ngôi tơmang đơ̆ng kon pơlei 'Bônh lăp dơ̆ng 'bơ̆t koh kăl blŭng, păng sơmă prăng kơtang wă tơmoi tơ âu pơlŭ pơlôm tơmoi. Tơmoi truh tơ âu, yah 'mơih sa lei inh chă anih poi sa ăn sư, yah ưh lei lăp truh hum tep lei kŭng oei pơ'nhŏ ăn tơmoi. Rim tơmoi hnăm ngôi tơmang lei Sapa minh anih keh 'lơ̆ng wă tơmoi truh ngôi tơmang păng pơnhen lăng văn hóa. Yah thoi kơ pơnhen lăng văn hóa lei rŏ năng sư gô tep 'bơ̆t hom sơdai. Tơmoi ngôi tơ âu 'lơ̆ng 'mơih wă lăng tơdrong wă sư đei hnam. Yah sư truh tơ âu mă 'nao thoi kơ oei tơ hnam lei đei ưh kiơ hưch hanh. Păng 'nâu rim kông che jơ̆k 'lơ̆ng, bri tŏk kơjung 'bơ̆t 'Ban Liên, ao pŭng Bắc Hà, char Lào Cai, plei Thŭng Thong 'lơ̆ng rŏ, bri kơdrơ̆ng pơm 'Ban Liên keh pơlŭ pơlôm tơmoi truh. Tơmoi truh păng ŭnh hnam inh gô pơnhen lăng năm phĕ che păng kon pơlei hơdah păng ŭnh hnam. 'Ngaih kơ 'noh tơmoi kông hnam tơ̆ kông wă ngôi tơmang jŭm dăr. Lăng kông che jŭm dăr tơ âu 'lơ̆ng păng kon pơlei oei lơ tơdrong pơm jang juăt che so. Dang ei xã Ban Liên đei đăm ŭnh hnam pơm hom sơdai. Ngôi tơmang 'bơ̆t 'Ban Liên kông 'nao lăp pơm hmă, sơmă rim tơdrong pơm đơ̆ng chơphên, kon bơngai tơ âu kông kơjăt pran ăn anih ngôi tơmang wă kon pơlei atŏk. Kơjăt ngôi tơmang gô minh anih tơm kinh tế, wă tŏk thu iŏk đơ̆ng kon pơlei cấp ủy chính quyền xã tơlĕch rim tơdrong atŏk ngôi tơmang. Xã tơguăt păng hợp tác xã che pơgơ̆r ba tơmoi ngôi tơmang minh sô̆ chơphên anih 'lơ̆ng đơ̆ng tơring thoi kơ lăng đak ro, tơmang dơnŏ anih Lòng Đỏ, rim đak tah 'lơ̆ng phĕ tra, nhă tra, ư̆p tra đơ̆ng 'Ban Liên. Mă gloi anăn ngôi tơmang kon pơlei 'noh pơgơ̆r wei lăng păng pơm ngôi tơmang đơ̆ng yua iŏk rim tơdrong 'lơ̆ng văn hóa ư-ang chơphên bri teh đơ̆ng tơring. Yua thoi ei wei wer păng atŏk văn hóa juăt che wei lăng chơphên păng bri teh păng pơm tơm tơbŏk lơ tơring lơ̆m char Lào Cai lăng gĭt pơm kiơ̆. Cái du lịch cộng đồng đang nó có thể trở thành một cái sản phẩm. Anih ngôi tơmang jing minh anăn tơmam ngôi tơmang tơguăt văn hóa adrĕch kon kông 'bơ̆t tơring. Pơtih thoi kơ 'bơ̆t ta wăn Sapa, bơ̆n jing đei tơmam ngôi păng jaih ASEAN lơ̆m sơnăm 2016, 2017, rim kon pơlei 'bơ̆t pơm ngôi hlôi ăn thu iŏk đơ̆ng 40 truh 100 triệu minh sơnăm, yah đei pơm tơlĕch thoi hmă lei tơnap đei kơsô̆ thoi ei. Yua iŏk jơnei rim pơm đei atŏk ngôi tơmang tơbŏk jing atŏk đơ̆ng lơ tơring kroi kông adrĕch kon kông ưh kơ drô̆ Lào Cai. Jĭp plin hao thŏng hnăn kavak, hŭm the lơ̆n glơi, pơnhên lăng krôm kông. 'Nâu rim tơdrong pơm jang đei tơmoi 'meh wă truh 'bơ̆t krôm 'bơ̆t pơgar teh đak phŏng nha kê 'băng đơ̆ng char Quảng Bình. Tơ Việt Nam inh năm lơ anih ngôi tơmang sơmă truh tơ âu lei 'bôh gĭt găl đĭ lăng bri teh 'lơ̆ng trŏ anih ngôi tơmang lăm teh đak dang ei roi sơđơ̆ng. Jên 'biơ̆ lăm kơplah oei đei rim tơdrong pơm kiơ̆ 'mơ̆i wă đơ̆ng kơdih. Ưh đei ataih đak krong mŏp pơm chơphĭn keh kơdrô̆ păng bri 'long kông tơmo. 'Bơ̆t Quảng Bình akŏm lơ anih truh đei bŏl đak kơsĭ kông krôm đak krong nô̆ tơ âu 'lơ̆ng tơpă ưh kơ lôh năm truh tơ âu. Inh hlôi mơ̆t tơ krôm teh đak Úc păng inh 'bôh krôm thiên đường 'lơ̆ng, 'ngaih kơ đei 'bôh, 'ngaih kơ oei đei rơih iŏk đak krong mŏp krôm tôi pơnhen lăng rim kơ̆m pơm ngôi thoi kơ hao thŏng hnam kăn yak păng năm jĭp plin, inh 'bôh Việt Nam inh đei lơ anih ngôi tơmang 'lơ̆ng. 'Ngaih kơ krong chai kôm krôi đak krong mŏp Quảng Bình đei ư-ang, lơ anih gĭt găl thoi kơ krôm đŏng, krôm pŭng păng thiên đường, đak tơsĭ Nhật Lệ, đak tơsĭ đa chai oei wei wer, mă kơ lei rim anih ngôi tơmang ư-ang thoi kơ pơsat Đại tướng Võ Nguyên Giáp, anih krôm Tam Cô. Yua iŏk đơ̆ng păng pơgơ̆r ngôi tơmang Quảng Bình atŏk 'lơ̆ng rim tơdrong wă ngôi tơmang pơkă lăm sơnăm 'nâu Quảng Bình kơjơt gô hrôih sưng iŏk 2 triệu tơmoi gô tơmang. 'Ngaih kơ yua iŏk sơđơ̆ng bri teh đei atŏk ngôi tơguat păng văn hóa athei kon kông wei wer kơjă gĭt găl đơ̆ng minh tơdrong lăng gĭt pơm kiơ̆. Đơ̆ng 'noh atŏk kinh tế xã hội 'bơ̆t tơring, roi al kơjăp tơgŏp wei lăng chơphĭn văn hóa 'bơ̆t tơring. Anih ngôi groi kông tơmo Đồng Văn minh lăm rim tơmam dram gĭt găl Hà Giang pŭn đei apah. Păng lơ sơnăm băt hlôh pơm jang ngôi tơmang 'nhŏng Tống Minh Vương pơgơ̆r công ty ngôi tơmang juăt jue Hà Giang tơchĕng gah tơdrong yak 'nao lăm atŏk ngôi tơmang tơguăt wei wer păng kơjă văn hóa gĭt găl anih ngôi groi kông tơmo Đồng Văn. Đối với các cái di sản ở trên vùng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá thì chúng ta có thể coi 'Bơ̆t rim tơmam dram lăm anih groi kông tơmo bơ̆n đei lăng 'noh minh tơmam ngôi gĭt găl. Kiơ̆ rim tơdrong mă nhôn pơm kiơ̆ nhôn yua iŏk gĭt găl kơjă văn hóa lăm pơm jang ngôi tơmang. Đơ̆ng 'noh tơgŭm kon pơlei băt hlôh kơjă văn hóa gĭt găl đơ̆ng tơring 'noh phara. Phara 'nâu gô pơlŭ pơlôm lơ tơmoi truh Hà Giang. Rim kơjă gĭt găl bri teh anih văn hóa gĭt găl 'bơ̆t groi kông tơmo sơđơ̆ng wă Hà Giang pơjing anih ngôi kiơ̆ wei wer rim păng atŏk kơnhao kinh tế al kơjăp thoi kơ anih ngôi tơmang, anih bri teh pơm jang kinh tế. Đơ̆ng 'noh tơgŏp tŏk kơjung thu iŏk ăn adrĕch kon kông 'bơ̆t tơring groi kông tơmo. Groi kông tơmo Hà Giang keh 'lơ̆ng ưh kơ sĭ gah chơphĭn 'lơ̆ng păng bôl băl lăm teh đak păng dêh char. Inh 'bôh đei lơ tơmoi châu Âu mă kơ loi tơmoi đơ̆ng teh đak đe truh tơ âu lơ. Gơh pơma khan đei apah ăn Hà Giang minh chơphĭn 'lơ̆ng rŏ. Trong sơnăm truh tơ âu, inh 'bôh păng tơring hlôi lăng gĭt lăm hơmet pơm kơjăp trong. 'Nâu tơdrong pơm jang 'lơ̆ng wă Hà Giang atŏk ngôi tơmang lăm ning nai. Păng 'bơ̆t Ninh Thuận, păng rup thăp chăm oei so, păng rim lễ hội juăt jue đei pơgơ̆r rim sơnăm păng rim pơlei, tơdrong juăt jue thoi kơ pơlei tanh mi nghiệp, pơlei pơm tơmam gôm, chăm 'bâu trŭk, yah đei yua iŏk 'lơ̆ng gô, đei anih truh keh 'lơ̆ng wă Ninh Thuận atŏk ngôi tơmang, tơguăt pơnhên lăng văn hóa jơnă arih đơ̆ng bơngai chăm 'bơ̆t tơring. Inh 'bôh athei atŏk ngôi tơmang 'bơ̆t tơring. Tơ thôn inh đei tơmam dram văn hóa wă atŏk ngôi. Inh 'mơ̆i wă roi tơ'bôh rim văn hóa đơ̆ng adrĕch kon kông inh truh lơ tơmoi lăm bơngai kơ teh đak wă sư băt truh tơring kơdih. Tơnŏ anih ngôi tơmăng pơkao Sen Tơring, phố Mỹ Nghiệp, thị trấn Phước Dân, ƀŭng Ninh Phước, tơguăt lơ̆m ngôi tơmăng păng tơƀôh văn hóa Chăm. 'Nâu anih ngôi tơmăng plôk pơlôm tơmoi. Mơ̆t tơmoi ngôi tơmăng đơ̆ng kon pơlei ƀơ̆t tơring atŏk rim nghệ nhân hlôi đei tơbŏk jơ̆ng tơ̆n tư̆ păng đei thu iŏk sơđơ̆ng joh soang pơ'nhŏ ăn tơmoi ngôi tơmăng lăng. Khu du lịch sinh thái phát triển là các nghệ nhân của chúng tôi. Ƀơ̆t anih ngôi tơmăng atŏk rim nghệ nhân đơ̆ng nhôn đei thu iŏk tơgoh pơjing văn hóa Chăm ƀơ̆t pơlei roi atŏk. Dang ei 'ngaih kơ rim homestay ƀơ̆t Mỹ Nghiệp, ƀơ̆t rim pơlei Chăm nai đơ̆ng ƀŭng Ninh Phước kư̆m pơjing tơnŏ anih ngôi tơmăng kon pơlei thoi kơ ƀơ̆t Hữu Đức, Bàu Trúc păng Thành Tín, wă kon pơlei thu iŏk sơđơ̆ng wă atŏk ngôi tơmăng, lei gĭt kăl 'noh pơ'nhŏ khul pơm jang đon băt hlôh pơm jang ngôi tơmăng kon pơlei. Gốm truyền thống Champa Mỹ Lộ trên Facebook. Ví dụ như là fanpage hướng dẫn cho bà con cách thức quảng bá cái sản Đơ̆ng pơtih amil thoi kơ tơdrong tơ Lào Cai, đei ƀôh atŏk ngôi tơmăng, đei yua sơđơ̆ng ƀơ̆t tơring Groi Kông. Tơring adrĕch kon kông ăn ƀôh đei jơnei atŏk tơiung 'lơ̆ng. Wă adrin atŏk pơm jang păng keh 'lơ̆ng đơ̆ng cơ quan anih jang wei lăng teh đak. Rim tơdrong pơm jang đei sơđơ̆ng, tơnŏ anih păng khul pơm jang pơm tơlĕch tơmam tơdrăm ngôi tơmăng. Tơdrong hơgăt lim tơring pơm jang chính sách wang tơgŭm gĭt kăl kư̆m athei đei lăng gĭt pơjing. Đei thoi ei atŏk ngôi tơmăng đơ̆ng rim tơring Groi Kông adrĕch kon kông gô atŏk đei jơnei. Đơ̆ng 'noh pơlŭ pơlôm tơmoi pơ'nhŏ tơdrong jang ăn thu iŏk sơđơ̆ng ăn kon pơlei. Tơgŏp tơtŭn atŏk kinh tế xã hội ƀơ̆t tơring Groi Kông, tơring adrĕch kon kông.